Jest z nami Peter Tabaczek. Jesteśmy w Bańskiej Bystrzycy przed sparingiem z mistrzem Słowacji. No i najnowsze wiadomości. Chyba opuścić. zespół do ze Oświęcimia, już opuściłeś? Jak to wygląda? Ja, tak jeszcze nie opuściłem, bo jestem tutaj z chłopakami. Ale jest prawda, że podjąłem taką decyzję o zakończeniu kariery. Już można powiedzieć, tak 2-3 lata się starałem gdzieś znaleźć miejsce. A no po prostu v tým do mne po prostu došla taká informácia, že by boli zainteresovaní. A nemiel len na nad čím zastanovať, bo viadomo, že nedáš grať v hokeja celé žitie. No vidíte čapečke Toronto Raptors, myšľajem, že košekovka. <laughs> Košikovka, no a tou čapkou mňa, mňa, mňa ešte jak vygrali, lebo vygrali mistra. <laughs> a nie, nie, o to hodí. Či ja. ostatne ta tá choroba, bo Rio za to vplyv na decizie? Nie, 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 ja, ja, no tá choroba, wiadomo je, uh, nie je mám nádej, že leky, leky mi uh, pomôžu, som ja len už zakončil ale nie o to chodilo, bo ja všetko niečo len ako že lebo viadomo mňa ja mnejšil, niečo mne tak 100% na lode, ale, ale to žiadneho vplyvu na moju, na decizie. Po vplyv, vplyv, na tú decizie mala moja rodina, bo to prácu môžem robiť kolených 6 let a to bolo najvážnejšie. Ale nové miejsce pracy to związane ze sportem, prawda? Tak, jak nawet na UEFA to, studoval len to i tešie, že, znale, že, že znalaz len to miesto i, i vykoši to situácie, bo v, chcem podiankovať všetkým kibicom za tie lata. Vlastne, ile to lat spędziłeš už všetkým? 16 lat, 11 nerozpočne. Chcem podiankovať napravde všetkým, bo jak by nebylo vás, keby sú v to, napevno by nebylo tým lat. Uratovali ešte jeden raz hokej osenčímu i i ci mam bardzo szczęśliwą klubu i mam nadzieję, że, że będzie jakiś najbliższych lata jakiś medal bo wy na to najbardziej zasługujecie i dzisiaj jeszcze raz powodzenia i dziękuję no czy jesteśmy w bańskiej i też kibice przyjechali tu przyjeżdżają z czyli ta wiara jest tak, tak, tak jest to widać teraz jechaliśmy i widzieliśmy widzieliśmy nie wiem ze trzy auta registrácie u KOS, no to, to viadom, že po prostu ten hokej musím čím zaše bedie a, a, a jak by, jak by, jak by do kybice, Jeho to hodí v sporte, i nie tylko že ne, ne, gra, ne to dla šebie, ale, ale dla kibicov. Ďakujem ti no, bardzo. No, ďakujem.